Labbaika, labbaika. Apabila labbaika diucapkan, maka jawaban Allah satu daripada dua. Labbaika wa sa'daika. Labbaika, labbaika, innal hamda wan ni'mata. Jawaban bakri, labbaika wa sa'daika. Bahagia kamu dan kira-kira jih terima kasih ateueh kedatangan gata bak lôn. Tapi seubalek, meunyoe kira-kira hana nyang laén bakri, nyang geutanyoe takheun labbaika, labbaika, lôn ka troh, jawaban teutap la labbaik wa la sa'daik. Jawaban labbaika, hana labbaika dan hana bahagia kepada gata. Taneuk teupeu atoran tersebut pat taeu, Teungku? Sekali mendekatkan diri dengan Allah Taala, tentu bukan sekali Allah mendekatkan diri dengan geutanyoe. "Man taqarraba ilayya shibran, taqarrabtu ilaihi zira'an," peugah lé Tuhan. Hadis kudusi, sihah jijak bak lôn, sijeungkai jijak bak lôn, sihah lôn jak bak jih. Jijak, ijak bak lôn, lôn plueng lôn jak bak jih. Dalam watée dinan ijok bak lôn, dalam watée hana pre-pre lôn jak bak jih. Artinya, ini adalah merupakan salah satu daripada mendekatkan diri kepada Allah. Ujong, Teungku. Jalur nyang tapeugét dan jalur nyang memang talakukan lé tanyoe bukan jalur mendekatkan diri, Teungku. Tetapi adalah jalur menjauhi diri dengan Allah Subhanahu wa Taala. Apabila jalur nyang menjauhi diri dengan Allah Taala, maka sama dengan linidail haqqi hana kira-kira mujibah. Linidail haqqi hana mujibah, Teungku. Dan meudoa bak Allah Taala beupulen, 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 Allah Taala hana neujaweueb. Lagée nyang ka seulalu neupeugah-peugah lé Teungku, lé Abi, yaitu panggilan-panggilan nyang talapor hai lé geutanyoe bak Allah Taala, bisa jadi neujaweueb lé Allah Taala sesuai dengan adalah laporan, bisa jadi Allah Taala menjawab sebagai penolakan. Jawaban nyang neujaweueb lé Allah Taala dengan ungkapan labbaik Allahumma labbaik bak geutanyoe nyang sesuai ka neubi leupah lé Allah Taala u Makkah, maka jawaban labbaika labbaika itu merupakan adalah laporan ulang balik. Sesudah mengaku dulu adalah sawa lôn, droeneuh sebagai Tuhan kamoe, begitu troh keunoe sebagai Tuhan balik, berarti labbaika labbaika. Apabila labbaika diucapkan, maka jawaban Allah satu daripada dua, labbaika wa sa'daika. Labbaika, labbaika, innal hamda wan ni'mata. Jawaban bakri, labbaika wa sa'daika. Bahagia kamu dan kira-kira jih terima kasih ateueh kedatangan gata bak lôn. Tapi seubalek, meunyoe kira-kira hana nyang laén bakri, nyang geutanyoe takheun labbaika, labbaika, lôn ka troh, jawaban teutap la labbaik wa la sa'daik. Jawaban labbaika, hana labbaika dan hana bahagia kepada gata. Taneuk teupeu atoran tersebut pat taeu, Teungku? Taubat itu adalah puléh daripada penyakit. Puléh bak penyakit itu adalah ikheun lé badan, Teungku. Jikheun lé badan kon teumbon, Teungku. Kon teumbon puléh sakét, tetapi hi mubah. Meunyoe beureukan geutanyoe na penyakit meunan hi saboh macam, jinoe sesudah geutanyoe memang tetapkan di ateueh pengobatan, kontinu di dalam mengikuti adalah peraturan doktor, watée takalon wajah ka ubah, meunyoe beureukan meunan jinoe ka na jeureunéh. Meunyoe beureukan lagée nyan jinoe ka na gaya bacut. Meunyoe beureukan memang luyo that jinoe ka gagah bacut. Nyoe tanda ka puléh. Taakui hana taakui, na puléh hana lom, tapi beureukan han jeuet tajak, jinoe ka jeuet taplueng, tanda ka puléh. Beureukan kira-kira meunyoe takheun geutanyoe lagée nyoe, tapi jinoe ka meuhideh, tanda ka puléh. Meunyoe meunan, ini bahasa nyang leubeh mudah tapaham. Dalam bahasa dasar jih, hana lom geukheun mabrur meunyoe gohlom ubah pakaian, kheun Rasulullah. Gohlom geukheun mabrur meunyoe gohlom ubah pergaulan. Gohlom geukheun mabrur meunyoe gohlom ubah pekerjaan. Bahasa Rasulullah itu memang luwah that makna. Hana mungken gohlom mabrur meunyoe gohlom taubah pakaian. Sebelum berangkat haji pakai luweue panyang. Watée woe peue harôh pakai jakrong dan gamis? Tidak mesti. Sebelum tajak haji, pergaulan geutanyoe ureuëng keudè. Watée tawoe gampông woe haji, apakah mesti jak ikot beuet tiep uroe bèk lé meukat? Tidak mesti. Demikian pula yang menyangkut dengan sikap nyang kana, yoh gohlom tajak meunan, watée tawoe peue harôh, hana mesti. Tetapi pakri cit, meunyoe baroe jih kon hana rasa malée meunan model, jinoe ka rasa malée. Meunyoe baroe jih kon hana rasa tapeubuet buet nyan hana sapeue na risiko, jinoe tateuneuek peubuet nyan ka rasa beu-o. Artinya, tanda ka biet-biet puléh, bèk ilée nyang ilakée rukok, bèe rukok hai teuléh, nyan ka biet-biet puléh. Tetapi puléh karena hana ipiep rukok dikeue teuh, nyan sama dengan lagée Hana piep rukok, ureuëng teungoh puasa. Watée lheueh buka, galom leumoi dua, laju jih. Nyan tanda kon puléh Teungku. Artinya, begitu keumbali geutanyoe daripada teumpat tawoe, idong bak sot Teungku. Yoh gohlom beurangkat pih lagée nyan, watée woe pih biet sot. Nyoe teutanda jih hana hi puléh. Walaupun geutanyoe ka lheueh habéh péng ngon dokto. Maka karenanya, bila ka puléh sama dengan kesehatan akan nambah, bila ka puléh sama dengan geutanyoe akan meurumpok kira-kira jih peungaruh nyang agak leubeh jroh. Berhubung karena nyan, seulamat-lamat, sitreb-treb kira-kira puléh 'et na, 'et woe gampông. Apabila woe gampông nyoe kira-kira dokto ka ibi memang keudua-duaan siminggu, 2 minggu, sibuleuen, 6 buleuen harôh istirahat, maka adalah aturan dokto itu sudah pasti. Ék tauko, ék tajaga, tetapi aturan Allah hana ék pasti. Sigohlom gata kira-kira tawoe bak lôn beuka lé bék lé gét. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Sama dengan wala tamutunna, hai tauko pajan mawöt Teungku. Pajan woe bak Tuhan Teungku, pajan, pajan. Sehingga dengan karenanya, bék taanggap nyang bahwa bah watée tuha bacut. Bah watée habéh hana lé buet nyoe bacut. Bah watée singoh keureuja bacut. Bah watée hana saboh jak di laén bacut. Maka bahasa tersebut boleh-boleh mantong kalau sudah na pengumuman nyang resmi bak Allah Taala, watée tuha singoh lôn jak, droe keuh lôn bri umu sampai troh 80, jeuet jak watée tuha. Kana pengumuman bak Allah Taala, jitheun teuga droe keuh sampai 90 lagée teuga ayoe putéh, boleh-boleh saja. Tetapi dua hal tersebut hana memang pengumuman resmi bak Allah Taala, gata lôn cok pulang lé lôn jan-jan nyang galak lôn, maka sama dengan jih tinggai penyesalan watée lheueh bak ujong daripada kelalaian. Jamaah yang terhormat. Kesimpulan yang kedua, apabila sifeuet ubudiyah kana bak sidroe hamba, maka nampaklah dalam sikap hana that deuh egois. Hana that deuh kira-kira sikap meunan, dalam perkataan hana that deuh, dalam perbuatan hana that deuh, di dalam sikap hana that deuh, dan dalam segala sesuatu hana that deuh. Artinya, makna pakri, kemampuan harta nyang kana bak tanyoe, kon bak tanyoe mantong na harta, pagoe bak ipat kandé nyoe. Kemampuan puasa nyang na bak tanyoe, kon bak tanyoe pih na, ipat bak ulée meusaja nyoe. Ini menandakan nyang bahwa hana kira-kira jih egois lôn le péng. Hana kira-kira lôn rayeuk jabatan. Lôn puléh. Sama dengan meunyoe hana meunoe pakri, tinggai teuk di tanyoe. Alhamdulillah ateueh nikmat Allah nyang ka neujok. Dan kemudian usahakan supaya pinah sifeuet basyariah, tinggai lé siat sifeuet ubudiyah. Ha, ék keubah laén watée tamong dalam ibadat. Lam tamong dalam ibadat, tapeugah sigoe teuk, ha, ék peugah laén, keupeue neuseumayang, neuyue Tuhan. Ha, ék laén bak ningku. Keupeue neuseumayang, neuyue Tuhan. Keupeue neutinggai buet salah, neutham lé Tuhan. Sama dengan sifeuet basyariah. Ka gadôh. Keupeue seumayang, lôn ureuëng tuha hinoe, kalau gadôh sifeuet basyariah. Keupeue memang neutinggai buet nyan, kareuna bék kheun lé gob lôn roh buet nyoe. Nyoe meunyoe gohlom ék tinggai atra nyoe, sama dengan linida'i rabbik hana mujibah. Meunyoe linida'i rabbika linida'il haqqi hana mujibah, maka dengan Allah Taala dengan haqqi hana karibah. Karena dekat dengan Allah Taala itu adalah di mana kedekatan? Bak ujong daripada ridha. Di mana ridha? Bak ujong amar. Dan kemudian adalah benci bak Allah Taala bak ujong larangan. Di mana benci Tuhan? Bak ujong larangan. Di mana barang hareuem? Bak ujong barang geutham. Berhubung karenanya, geutanyoe sebagai hamba yang mukmin, dari satu pertemuan dengan satu pertemuan, ék tamé, ha ék tamé, usahakan baik, minimal paling kureueng ha ék, lôn hana göt. Paling tamé ha ék pakri, lôn kureueng nangko. Lalu kemudian karena setiap kali geutanyoe ka lheueh na tameurunoe, hai teuubah. Setiap kali ka lheueh na tapeugah, hai teuubah. Maka sama dengan bék na leumah pikiran, hana tapeurunoe lé, hana tatanyong lé, hana tabi naseuhat lé nangko. Pakon? Karena neutanyong di sidroe ureuëng tanyong bak ureuëng nyang geutanyong nangko. Pakon nyang brok-brok that nyoe lagée nyan brok, Allah Taala hana neuancam keu ureuëng nyan bacut nangko. Meunyan jan Quran ka pakat teuk, pakon hana neubi ancaman lé Tuhan nangko. Beda deungon jameun watée rhom-rhom Ka'bah mantong laju trok Abrahah neubi lé Allah Taala ngon tairan ababil anco. Jinoe dum nan brat ka ipeuganggu Baitul Muqaddis, pakon hana neubi bala lé Tuhan nangko. Meunan cit peulaén dum nan ka ibloh-bloh agama, pakon hana neubi bala lé Tuhan. Neujaweueb di sidroe ureuëng jaweueb saleh nangko. Hana neubi bala lé Allah Taala karena neusayang keu geutanyoe laén. Keu soe neusayang? Keu ureuëng peugah. Meunyoe na 2000 droe ureuëng nyang brok-brok, ié dan nyan, berarti ban 2000 droe göt. Geutanyoe hana lé tugaih, hana lé sapeue, na beuet meutamah pahala. Tinggai pahala seumayang sagai teuk, pahala peugah kau nyan hana lé nyoe. Banmandum lé tapeugah lam gampông, boma tiep kali simalam Senin, beuet-beuet meusi droe hana lé ureuëng nyang hana seumayang. Sama dengan peue tugaih tapeugah lam mandum ka göt, ka gadôh hak ibadah nyoe. Meunyoe meunan, seumaken le ureuëng hana tem patéh, seumaken meutamah ibadat ureuëng peugah. Seumaken le ureuëng peubuet salah hana neucok ancaman lé Allah Taala, seumaken leubeh raseuki keu ureuëng tukang peugah. Cuma dengan catatan, bék beu-o bak peugah dan bék kira-kira ria bak peugah. Sehingga dengan karena tiep saah neupeugah, tiep saah tabi thée, tiep saah kira-kira geutanyoe akan meuuntông. Andai kata ban saboh keudè, ban saboh keucamatan geutanyoe jeuet keu abu mandum-mandum Teungku. Soe peugah, soe deungoe Teungku. Hana mungken lé Teungku, ka gadôh saboh ruweueng untuk meurumpok pahala. Tapi karena na tinggai nyoe bacut, maka sama dengan meuteumé peugah. Karena na tinggai jih bacut teuk, keudeh na peue peugah. Karena na ureuëng hana patéh meudua droe teuk, karena na pat peugah. Meunyoe meunan, melakukan kegiatan yang menyangkut dengan keagamaan dan ibadat nyoe adalah untuk bék gadôh pahala tambahan kepada geutanyoe Teungku. Geutanyoe nyang peugah bék gadôh pahala tambahan, di geutanyoe nyang jak pih bék gadôh pahala daripada pahala nyang kana biasa. Sehingga watée tacok keusimpulan pakri, ini adalah syariat, tetapi nyang dalam baten harôh peugadôh barang nyang hana deuh. Lôn ulang kembali, ukhruj min ausafil basyariyati litakuna linida'il haqqi mujibah wa min hadratihi qariba. Silakan gata, hai manusia, mendekatkan diri dengan Allah Taala. Ngon peue tapeudekatkan diri dengan Allah Taala? Dengan usahakan bak jeuet gata ilée kepada ubudiyah. Pajet manusia nyan jeuet keu abdun? Dengan tapinah ilée sifeuet basyariyatun. Apabila sifeuet basyariyah nyan tapinah toh, sifeuet basyariyah nyang meulawan dengan abdun. Apabila sifeuet basyariyah nyang taulawan dengan abdun ka tapinah, maka sama dengan adalah panggilan Allah Taala teuhôi, jawabannya adalah Allahu Rabbi. Satu. Yang kedua, bahasa nyang neupanggil lé Allah Taala dalam soal Mungkar wa Nakir, "Man rabbuk?" Iteubiet jawaban, "Allahu Rabbi," termasuk itu pula. Meunyoe nan, jawaban Allahu Rabbi bukan adalah jawaban hafalan. Tetapi jawaban Allahu Rabbi itu jawaban amalan. Apabila amalan nyang dilakukan lagée tabicara meunokon, perkataan malaikat "Man rabbuka?", "Allahu Rabbi" itu sudah disediakan. Apabila lagée nyan taikuti pakri, "Wa ma nabiyuka?", "Muhammadun itu rasuli," sudah di dalam persiapan. Andai kata hana nyoe pakri, tameurunoe mantong teuh doa dan kiban jaweueb Mungkar wa Nakir, itu semuanya adalah barang-barang rekayasa. Sehingga meunyoe nyoe makna pakri, karena yang menjawab semua sesuatu itu adalah al-amal, amal nyang jaweueb adalah itu adalah posisi kehambaan. Taulang lom, kalau demikian bersih daripada sifeuet basyariah, peudong posisi siat dalam sifeuet ubudiyah, semoga dengan Allah dekat dan dengan panggilan Allah Taala terjawab dengan jawab yang jroh. Demikian dan terima kasih.